ababwatani aho na abarai kurwa sorongura gusini ko bagante kwakira omosike Fred Okengo Matiang'i ekoko kubwatekana amone kerengera likia igi kukani koba omurai bwense se obochoryo bonne umwaka bukirubere na 2025 uyo bango iga gukwana gosegeta egangeyo no mosike Richard Okali uyo boigo ore omwana siasa korwa ase county ya Kisii uyo onyara kobaga koboria ogosirwa kwaye Fred Matiang'i Mosike Okali ni gari gukwana yu asomo yoga mu matanga ime yebunge ya Gitutu Chache North. Nabona ntutoko tuare president obu yamboria omo muroyo Matiang'i ebisaku byonsi pi bya mwanchire na kimawoteba okogenda boikoyo Matiang'i okogenda sigisi Matiang'i Ogere Matiang'i Kokamba Matiang'i Ona yomo kushiki ogo kwana ngonyiwe Very good. Nataka kubatebiga chikulechi ngocha chire kera nachagete kuri chikura emyaka yaitirebere abante batebete ngoyo nomorero bwa masaku oyo tari go chiande inumoro tipaka bawango chindande murarora Okali